chętnie zjem hot doga. Poprzede mną długa droga. O? Tak nam smutno, jeść się chce. Podziel się jedzeniem, lwie! Niech do miski mej coś wpadnie. Poprosimy o to ładnie. Sam go zjem, nic z tego. Spieszę się do domu mego. Mam w kieszeni żelków kilka. Prawie w domu jeszcze chwilka. Nie mam klucza. Jak otworzę? Jeszcze burza o tej porze? Teraz będę mokry cały. Pies i kot go zawołały. Razem z nimi schronił się. O, zaraz znajdę klucz, twój lwie. Tak, to jest na pewno jego. Mogę wejść do domu mego. Oni nadal marzną tam. Ciepłe miejsce dla was mam. Pełne miski dostaniecie i już ze mną zostaniecie. Wasze łóżka są gotowe. To wasze mieszkanie nowe. Tak mi wody braknie. Chyba ogon mi wyblaknie. Jaką masz smutną minę? Naleję ci wody i dodam cytrynę. Nadal leży zasmucona. Chyba jest jeszcze spragniona. Nalej wody do wanny. Kilka owoców dodamy. Wypiję ją z apetytem. I poliżę cię językiem. Ale to było zabawne. Hej, teraz chcę polizać mnie. Liznęło buzię orkowego taty. Zaraz wpadniemy w tarapaty. Biegnę nogi za pas, zanim poliżę moją twarz. Aby uciec od tej zwierzyny, użyję sprężyny. Tu na pewno mnie nie liźnie. Chyba, że sprężyna się poślizgnie. Wpadłem od stóp do głowy. I też jestem kolorowy. Teraz ja będę niemiły. Role się odwróciły. Chodź, poliżę cię teraz ja. Nie jest fajna zabawa ta. Już nie można balas chować. Pora języki rysolować. Długo mamy pchać? Nie możemy tu tak stać. Nie mam wody. To koniec przygody. Popatrz tu. Śmierdzi, fu. Filtra potrzebuję. Cios karate zastosuję. Jeszcze chwilka, kamieni kilka. Już prawie gotowy. Zdejmę to z głowy. Na dół założę i wszystko złożę. Pora na test. To wstrętne jest. Brudna wlatuje, czysta wylatuje. Daj, spróbuję. Już dobrze się czuję. O, pełno owoców mamy. Wszystkie wykorzystamy. Tu je wciśniemy. Trochę udepczemy. Filtr już gotowy. Miejmy to z głowy. Teraz wlewamy. I napój mamy. Wyszedł sok owocowy. Mam język kolorowy. Dziś na desce sobie jechałem. A! Nagle do dziury spadłem. Potoczyłem się tunelem. Ale tu jest roślin wiele. Duży głód w brzuchu czuję. A to mi wcale nie smakuje. Nie jedz tego zielonego. Lepiej spróbuj dojrzałego. O, uważaj na komara. Ale szybko zaszarżował i roślinę napompował. Jest jak piłka, dziwna sprawa, ale super to zabawa. Skoczę sobie tu i tam. Chyba pewien pomysł mam. Twej pomocy potrzebuję. Więcej takich napompuję. Wszystkie w linii ułożymy. Teraz mocno naprężymy. Powodzenia, młody lwie. Ale wystrzeliło mnie. Szybko z dziury wyleciałem i się nadal odbijałem. Więcej piłek wyskoczyło. Całe miasto się cieszyło. Te buty pachną brzydko, jakby kubką albo rybką. Ale smród, uciekam na drzewo. Ja też się chowam, kolego. Ja też czuję ten smród, ale zostawiła but. Zawołam moją psinkę, on znajdzie księżniczkę.
Taki smród jak kaput. O nie, kolego! Uciekam na drzewo! O, potrącił mnie smok! Bucik zrobił niezły skok! Znalazłem księżniczkę za krzakiem schowany! Jak to rozegrać, myślę zakłopotany. Jeśli mydło zaproponuję, to księżniczka mnie skasuje. Wiem, lepszy pomysł. Mydło buty. Świat już smrodem nie będzie zatruty. Deszcz spadł, a buty się spieniły. Ale stopy mi umyły. Dam ci prezent niewielki. Proszę, oto pantofelki. Pomysł bardzo słaby. Buty zmieniły się w szyby. Pora na coś do jedzenia. Wcinaj i bez marudzenia. Wiem, sałatkę przygotuję. Wcale mi to nie smakuje. Dużo jeszcze ci zostało? Chyba ci posmakowało. No to ja nakarmię cię. Teraz nie wywiniesz się. Tu, nie zjem tego wcale. To ci pójdzie doskonale. Spróbuj trochę, otwórz buzię. Czemu nie chcesz jeść, łobuzie? Tylko nie płacz, proszę cię. Potrzebna mi pomoc, lwie. Tata orka ma kłopoty. Pora wziąć się do roboty. Nie wiem, co z nim zrobić mam. Coś mu w czekoladzie dam. Czekoladę rozpuścimy, pomidora zanurzymy. Orku, mam coś pysznego. Zjem wierzch, ale nie zjem całego. Czas na zmiany w planie. Wymyśliłem rozwiązanie. Te klejnoty ostre są. Wszystko na sprężynki tną. Same tu warzywa zdrowe, na dodatek kolorowe. Skoro misę pełną mamy, naszą ucztę zaczynamy. Jedzą i się nie dzielą. Ja sprężynki też jeść chcę. To jest pomysł idealny. Będę cały niewidzialny. Jeszcze tylko chwilka i lwa znikąd trafi piłka. Były piłki tenisowe, teraz czas na baseballowe. Bańką cię potraktuję. Więcej piłek atakuje. Odpoczynek mi się marzy. Ktoś zasypał mnie na plaży. Widzę ślady podejrzane. Tato, pomóż mi z moim planem. Teraz pozostaje czekać. Piłka leci znów z daleka. Zaraz cię zobaczę z bliska, kiedy farba cię opryska. No i kogo my tu mamy? Ha! Jeżu, jesteś złapany. Teraz polatasz sobie za karę. Niech zobaczy cię osób parę. Czy wy to widzicie też? Przecież to psotny jeż. Gdzie jest to pyszne jedzenie? Mam w lodówce zatrzęsienie. O nie, wszystko śmierdzi i się psuje. Wiemy, czego ci brakuje. Wyruszamy tym tunelem. Trzeba przywieźć lodu wiele. Yeti zaraz nam pomoże, oby nie spał o tej porze. Dasz nam trochę kostek lodu? Skoro wam potrzeba chłodu, prześlę je waszym tunelem. Chętnie z orkiem się podzielę. Więcej lodu nadlatuje. Super, teraz nic się nie zepsuje. Wielki kosz mu naszykuje. Owocami podziękuję. Zawieziecie to do niego? Nie ma sprawy, nasz kolego. Chyba lepszy pomysł mam. Koszyk doleci tam sam. Wykopiemy trochę niżej. Koszyk wpadnie tutaj bliżej. Gorąca woda mocno paruje, a koszyk w górę poszybuje. Kosz z pysznymi owocami. Wiem, podzielę się czymś z wami. Najpierw je do miski wrzucę. Zdrowy sok raz dwa obrócę. Kolorowy sok zamrożę. Lody wam na deser stworzę. Teraz wyślę błyskawicznie. Wysyła lody! Fantastycznie! Może ja też takie zrobię? Warto jest pomagać sobie. Jak się dziś chomiki mają? Na jedzenie już czekają.
tu jedzenie, tutaj woda, aż mi je zostawić szkoda. Przyjaciele już czekają. O jedzenie znów wołają? No to teraz mam zagadkę. Ale macie tu dokładkę. Siostro, poobserwuj je. Powiedz, co tu dzieje się. Aż nie wierzą moje oczy. Widok to bardzo uroczy. Małych chomików głodna gromadka. Rozwiązana już zagadka. Szybko się chowajcie, dzieci. O nie, domek się rozleci. No i sprawa się wydała. Mieszka tu rodzina cała? Świetne rozwiązanie mam. Domek ten chomikom dam. Jest w nim miejsca bardzo dużo. Te pokoje im posłużą. Wpierw porządek tu zrobimy, a chomiki wypuścimy. Rodzice zajęci wiadomościami. Siostra ma kąpiel z bąbelkami. Niżej skacze ktoś na łóżku. Tutaj burczy komuś w brzuszku. Dwójka autem podróżuje. Każdy tu się dobrze czuje.